Просим ветеранов воздушно-десантных войск, матерей погибших, участников церемонии возложить цветы к памятнику воинам-интернационалистам «Скорбящий воин». Это сказочная быль.